নমস্কাৰ, জুথাই। সকলো মিডিয়া পাৰ্চনলৈ মই অল মাইৰংমা দাওগা কপিলী তীৰ্থ সমাজৰ সম্পাদক কাশীনাথ কেম্প্ৰে দুটি তিনিটিমান কথা ক'ব বিচাৰিছোঁ। সেয়ে মই ডিমাচা ভাষাত ক'ব বিচাৰিছোঁ। ধন্যবাদ। Juthai rajirao, sgang thaoha khrip ne ani hani mayani graoju khlimpheng riladu. Jini dottor number 18 Phairungdi Jairungdi Mairong Daoga Kopili Tirtho Samaj ni phrang nisi khrip ne ani khasaoma hamjaoma riladu. Jini ding press meet khlaigermani grao thaijakha. Gedema Mohit Hojai, Chairman, Dimasa Autonomous Council, 13 October 2024 khali ha jarni Facebook account ha masi message upload khlaiba. Amaini jadi Mairangma Daoga, within bracket Madaima, thidada photo upload khlaiba. Obaha bukhe nudada jing khrip Mairong Daoga sarao jajaoyahi Haflong khurang ha Mairong Daoga Kopili Tirtho Central Committee jahi masi grao jama haiba. Ode jing Madaimani magazine 2013 ha khebo nubakho boha busini dottor list within bracket Kachari Julur Nomaboli thihi dongyaba ha nukhubukha dottor nong 17 Lumaidi Bormon ni Mairong Daoga within bracket Madaima thihi. Odehe 2018 maithaini 8 July ha Madaima sarao meeting khlaibaha banner ha rebyaba jakha annual Madaima jadi get together cum felicitation program. Buni yahon habo lailengyaba 27 October 2024 ni banner hade dottor nong 18 Jairongdi Phairongdi Mairongma Daoga within bracket Madaima Nobarai Madai Soyarao thihi rebbukha. Ibu grao buthu ode banner khe nuhi jing dottor nong 18 Mairong Daogarao hamsi dong jajaoyakha. Nisi immediate dottor nong 18 ode jadini hamyaba bumu khe darepha. Ode thi jing Mairongma Daoga Central Committee jahi nisi khe jing khaisuladu. Juthai. Juthai, hairao thirao, aro namaskar media. Dini Panimur hakhli ha jing khamlaiba, khamlaiya muthi khebo khamlaiya guya. Madaima sarao, Mairongma Daoga ni doptor number 18 khe rebhi banner riba, busibo mabaiyaba thilaiba nise. Jing dini elaibo khamlaima khlaiba, elaibo jom jalaiba. Jini Mairongma Daoga ni kharmin de, jing Kopili Tirtho Somaj, jing Duguriyarao ni kharmin hamsin bangbi, thubi, debi, kharmin gra, gabang ning bangbi. Bukhe kisa somoi ha, gonthase se gontha gini jang thiblai gini ba grao niya, thikhabo, nangba nangba khe khasa, nisin sgang habo khnari nang baoba. Jing Dimapur ha Dima Raja phoila sengphong jadi songjenba ha Noyon Bala Mairongma Daoga khamlai khamjenba. Ode buni yahon ha Maibang ha khamlai khamyaba Bhanumati Mairongma Daoga. Ode Khaspur Thaligram ha Phairungdi Jaurungdi Mairongma Daoga doptor number 18 number ha khamlai khamthaoba. Bo grao khe nisine dini khnarima bo mijingba. Kharmin thima thikhade jini kharmin Daoga de Mairongma Daoga ni kharmin hamsining thubimu. Thikhabo jing jen dama thikhade jing Mairongma Daoga Dibrom Kopili ha manang raja saoni sing duguru hi phaipha bulaiba. Bo jing nadini oraha duguruba, duguruma bo nangba, buni kharmin bo dong, buni kharmin bo bangbi, ar jing Kopili duguruba thihi muluk bo mithidu, Mairongma Daoga Kopili Tirtho Somaj ni subung buthu de Kopili duguru re, thi de malai gibin jadirao, jini Dimasa de Hasao Hawar Demra Dijua dongyarao de khrip bo mithidu. Ar ebo kharmin khe bo jing Kobli Dugruba habo Sengphong ni Daogabri, jadin Daogabri busibo mithidu. Jing Kopiliya Dugruba habo, jini Kopiliya Dugruba ha, Thaosensa khe nangdu, Khemphraisa khe nangdu, Daola Guphu nangdu, Sorong Phangsa khe bo nangdu. Thaosensa, Khemphraisa, Daola Guphu, thong dainrire, Sorong Phangsa, yadem kharire, yang horire. Ar ebo kharmin khe hager hi sgang raja ni somoi ha, raja asaba bisar khlaima nangba habo, Sengphong Daogabri, ode jadi Daogabri khe lahi se bisar khlaiba. Ode bo Daoga jai ha, Daoga si mamang soya khabo, raja bisar khlaiya hi thaobane. Ode ebo Daoga jai ni bising ha jing Mairongma Daoga dongba, dongpha buba. Duhabo lailangyaba 15 August 2020 maithai ha District Council Guest House ha gedema Debolal Gorlosa CEM sahab jini Dimasa jadini kharmin khe mathaomane khlaihi tangya jonthai khe odehe Sengphong Daogabri, jadi Daogabri khe longba. Olei bahabo jingbo thanghi mlai jang baosi jing jarni Mairongma Daoga ni kharmin khe khnarihiba. Ode boni yahon habo Maibang Block Information Hall ha bo Sengphong Daogabri rao jadi Daogabri khe longba. Olei bahabo jing Mairongma Daoga rao thangba. Ode Maibang ha Ronochondi Madaikho. Hairao thirao nisibo khna naikha, thangbo thangkha, nubo nuikha. Khiribo mithidu, Maibang ha Ronochondi Madaikho dangbaha. Jini Dimasa jadini Daogabri, Daogari mathaomane khlaihi, manang gadaha, raja jahi phaiyarao, odehe boni yaoda yaosi dongyarao, Sengphong Daogabri, jadi Daogabri ni saokhuli khe gedema CEM sahab Debolal Gorlosa gairiba. Olei bahabo doptor number 18 Phairungdi Jaorungdi Mairongma Daoga ni saokhuli khe khuliba. Olei bahabo jing Mairongma Daoga dongphaiba. Ar odehe daglai 15 March 2024, Maibang Nutun Lamphu, Khaothim Disa ha, gedema mujari Somlal Sengyung ni nosainkhlim ha, bono lahi, muluk jang mainu gorba ha, mujari rao, jadi Daogabri khe longba. Oba habo jing Mairongma Daoga khe mairong rimane ar mairong jaomane longbani, jingbo olei baha soiba, jingbo thangba, jing mairongbo jaohiba, jing mairongbo rihiba. Thikhala, jing Mairongma Daoga rao khe muluk gorong birini Dimasa ni somoi raokhiyarao, dara phara dangyarao, jing Mairongma Daoga thihi mithibani se. Duha sosibo man rihi jing khe longba. Ode jingbo thangba, jingbo sohiba. Jing Haflong ni madaimarao, Haflong ni madaima jadini hojarao khe khainsu ladu je, mithi jang, mithiya jang, jajang, jaya jang, kharmin thisophuyahi, kharmin mithisoyahi, dathibai, dasalaibai, mungsi dabringbai. Ansarao khe misguide dakhlai, manang gadaha raja sao ni phrang bede sulihi phaiba, bede manihi phaiba, belai dongphabuba, ulai ning dongma nangdu. Nisi madaimarao jarni khe nisibo dongla. Jing nisi khe musthiya. Jingbo jini 18 number, daptar number 18, phairungdi jaorungdi, thihi reblaiyaba, jini se, bo madaimani de niya. Ar ibu khe garhibo, mulukbo mithidu, Mairongma Daoga here. Ar madaima dini banner jang, meeting jang, souvenir jang, magazine jang, busi ulai Mairongma Daoga reblaba khe jingbo gmangdu. Gmang giji jahi se dini bo khamlaima bo glaiba. Niya habo, madai maning gibin, ang duhabo thidu, daning bo thinangkho, ang se niya, muluk ni bislei Dimasarao dongba, Hasao Hawar Demra Dejuwa ni khrip Dimasarao bo mithidu, kharmin mithidu, busibo thinangkho, madai mada madai ma gibin se, mairong ma daowa da mairong ma daowa gibin se, hairao thirao, gibin na mosol, madai majang jingjang masi. Mairong ma daowa la, mairong ma daoga la madai ma, na madai ma mairong ma daoga hairao thirao. Jing. La madai ma la madai ma gibin sita. Jing mairong ma daoga, Kopili Tirtho Somaj suayarao. Jing mairong ma daoga rao la, jing la madai ma niya. Jing de dopha jaoya. Hairao thirao, jing mairong ma daoga, jing mairong ma daoga gibin se. Busi madai ma, madai ma gibin se. Busi de, bakhalibani magazine ha de, doptor number 17 rebudu. Aro duha recently bede je 18 ha phaibuba, jing bukhe hamsin jajaoyakha, hamsin gmangkha. Amma babo jalai hire bo bukhila thiphiya, thikhe bo jayayaba grao khela. Busibo dathimu, kharmin mithiya hi biringbala, hamsining bhul se, olai thithaoya, olai jothaoya. Odejang dini jingbo press meet rilaiba. La, hairao thirao nisi baodu, nisin grao khe nisibo thi. Juthai. Juthai rajirao, media sarao khebo ani gering phang hamjaoma khasaoma riladu. Jini 30 October 2024 ha, jing jini press meet khlailaiba eraha Panimur Jibrom ha. Jing gaja lailangyaba 13 October jang 27 October ni grao khe gaja jen hanang baoba eraha. Jini gedema chairman, Shri Mohit Hojai, boni Facebook status ha busini madaima jilik ni bojom jayaba khe busi photo ridada grao thaisi thaigin rebba. Bula oraha banner ha busi rebyaba hala doptor number 18, Jaorongdi Phairongdi Mairongma Daoga bracket ha madaima thi rebba. Bukhela jing nudada jini bojom Mairongma Daoga Kopili Tirtho Somaj ni committee sarao khrip bo jing mili dada bukhe nuhi gabang ning jajaoyakha. Bukhe lahi jing JNS sarao nebo laisi riman khlaihi bisar khlaikha. Odehe jingbo jini gede ni phang, committee ni phang jingbo meeting khlaiman khlai dada dini nisi khrip khebo lungba thaisi thaigin thima baohi. Thikhala jingla doptor number 18 Jaorongdi Phairongdi Mairongma Daoga thi muluk jang tharmaidu. Dini nisin grao niya, ibula laokha, jing ning ansan phang eraha Kopili ha dugur phaiba, jini amai thu jang jing phaiba, adai thu jang jing phaiphaba, ibu grao la duhani niya. 300 years sgang ni grao, 500 bo jala phure. Thikhabo, duhala jingla ibu grao khela nuhila, ilila bedehe reblakha. Jingla muluk grongbri tharmaidu, jini jadi se thidada. Thikhala jingla gabang, jing ning doptor number 18 se, Mairongma Daoga Phairongdi Jairongdi, jini jadi khe saosibo reblaphiya ar jing rebjaophiya. Madaima jang Mairongma Daoga de, jadi baosi niya gibin gibin se. Bo grao khe muluk grongbri bo tharmaidu. Lailangyaba 13 October 2024 jang 27 October 2024 ha, madaima jilik ni get together meeting ha, bunsi busini banner ha, jini jadi jang jini doptor number khe reblaba. Bukhe jing rebjaophiya. Sgang ha grao jini ebo muluk grongbri ni hojarao, JNS Mujari, Gambura, Hosom, bojom jahi mel, NL Daulagupu Sports Complex ha khamyaba grao, bono mathaoyaba grao dong. Busi thiba je, saosibo malaini jadi khe darep, jar jar ni jar donglaila thihi. Thikhala ebo grao khela duhala madaima jilik sarao la baiglai khathi. Odebani jing JNH apex body khe jini bisar khe strongly khlaima nangma thihi jing thidu. Mairongma Daoga doptor 18 de jing ning, odebani jingbo press meet khlaiba, odehe ebo bising haning jing bra bra laisi sohirma nangdu jing sohiri lanang, uli thidada ang eraning jamridu, juthai. Khe khlim ladu, jini Mairongma Daoga de, Dimapur ha, raja riba, soitho jug ha, madaini din ha, bohaning jindene Mairongma Daoga jadi, songba hanung jine de yaophakha, rikha, rajani saohaning. Bukhe dini jing, bukhe Phairongdi, Jaorongdi, 18 number thihi, madaima jilik khe jing rebjaophuya. Jing dini sang darep, bukhe darep, bukhe darep. Jamkha. Namaskar. Ang rajirao kho nisi khe khilim daladu. Jing Mairongma Daogah de, jing sigang phreng nung, jing dugru khlaibuba, jing khrip jang khaja simini sin dugru khlaibuleba se, ang ning banda jujaba se, amai aju adai ni phreng, ayung ni phreng nung. Thikhala diniha madai manila, jini 18 number khala, bede nisila rebla phure, jing de bukhe rebjao phuya. Jingni Mairongma Daogah de, jini 18 number, phairungdi jairungdi se, nisini madai mani de, nisi nung, nisini khe rebla, jini Mairongma Daogah ni 18 number khe, nisi rebmainang niya, da rebbaila. Thikhala jingla gdani phreng bo, raja saoni phreng, madai saoni phreng bo, jing Mairongma Daogah la, jingla mojang sinung dugru khlaibulaba, jing banda jujaba se, ayung adai ajuni phreng bo, jing madai mani kharmin khe khnaba bo giri, jing adai aju nung nisini kharmin dongba thikhala jing khe bo khnama nangremu, jing khnaba bo giri, odebani jini Mairongma Daogah de, jing de, sigang phreng jing de 18 number, jing de phairungdi jairungdi se, nisi jini Mairongma Daogah ni 18 number kho nisi reb phunang niya, reb mainang niya. Jing eran sijam lakha. Juthai, Dima Hasao ni, jini Dimasarao. Ang phoila ha, jini Dima Hasao ni Dimasarao khe ang khilim dadu. Bede thikhade, jini Mairongma Daogah, 18 number ha khamyaba, 18 number ha khamyaba, phairungdi, jarungdi, sgang rajan saoni phrang, raja jadi rongkhlaibuba, ronbuba, odehe, Sengphong khebo, Sengphong bisagin, jadi bisagin gini rajan sawan ronba, aboha, doctor gnangrao, doctor maikha, doctor giriyaba bo dongnaikha. Jila bo doctor girikha ning, malaini doctor ha hamma. Malaini noyam ma, malai noyam khe sima thikhala, jini Mairongma Daogah rao bo jajao nangya. Bede thikhala, dini dana, dinini muluk ha khrip jadi bisar bangbi. Hathan develop jamani, muluk develop jamani. Khrip masi jini Dima Hasao ha, Dimasarao se develop khlaima. Jadi silaihi, Sengphong silaihi, develop janangya. Jadi silaikhade, Sengphong silaikhade, malaini naima thaojama, jing develop khlai, hathan khe develop khlaiphuyama. Jadi di silai, na phuri ansarao khe di phuri re, jan bisi basa khe di phuri re, na jadi di silai. Duha nisa bala, jing Dimasarao la, duha madai majang, Mairongma Daogah, uli jai dung, jaba jing Mairongma Daogah. Jing duhane, jing dini khnaridu, Mairongma Daogah ni basa ang, Mairongma Daogah de, madai manjang de, hading dingtham, jikhong khongtham jainlaidu. Ar odebani, ajun saoni phrang neng, adain saoni phrang neng, madai manjang, Mairongma Daogah de noha japhablaiba, gidiba bo jaba, gnang bo jaba, duha sosiba ulen suli phablaiba, bislei, basa bisik, subung bo japhalaiba, gidiba bo japhalaiba, herba minister bo jaba, herba CM bo jaba, herba jaga jaga, gibin gibin hathana thangdadabo, Delhi, Bombay thangdadabo, bo Mairongma Daogah jang, madai mani, basa bisik noha jadada, Delhi ha sosibo dong, Bombay ha sosibo dong. Moche jini grao de, bislei jing phaiphablaiba, rajan saoni phrang, aju adain saoni phrang, jing madai manjang, Mairongma Daogah ni, jing dangjilaiba se, ora jing moche jadi sini, jadi hari ni, jini moche jini phorman giri. Odebani, jini phrang de, madai mani, Mairongma Daogah, thidada, brekhe da madai mani, thidabo darep, aro jingbo, Mairongma Daogah sarao bo, madai man khe darep, aro madai man bo, Mairongma Daogah khe darep, Mairongma Daogah ni habsingma ode dabao, ibo bisar graothai se, jing, Jingbo elei ning era phalangdu thikhade, jing thaojao phunangya, Mairongma Daogasarao bo thaojao phunangya, ar rajan songbrang se maipha bulaiba, ar jini muluk jin Dima Hasao ha, muluk gurung briya Dimasarao dongyarao, khrip grao sija dada, bisar khlaikhabo, jing manidu, naji bisar hapsingma, jing bisar hapsing phudu, ode jang Mairongma Daoga khe mamade, jing Madaima jadi hade, jing haising phuya. Ar Mairong Madaimanbo, Mairongma Daoga na hapsingma de dabaobai, dabaosi. Ar lasi jalaibi, Dimasarao, jadi singbong silaiba, lasi jalaibi, mlaimba jabo lasi jabi. Jan basa bisi khe ning ringri, giri giri, na jadi ji silai. Sgang aju adai saoni brang ning, dongpha bulaiba, noha jalaiba, khrip jadi sulipha bulaiba, bahamjikbo khonba, bajamajibo khonba, khrip nokhor habo Dima Hasao ha, Madaimani, Mairongma Daoga, dangsilairao bangbe, bo dangsilairao khe labi dikhlaima duha. Bo dangsilairao la gaolaima, na kusuti saima. Ani hisaba, ang de get sabo, ibu jinis khe, mlaimba jiya, khnaba haneng, ang mulukni subung khe ang lajidu. Odebani ibu jinis khe de, ibu graothai khe de, ang jajaoya. Doptor number 18, Mairongma Daoga, phairongdi, jaorongdi, jing Panimura press meet, jing khamlaiba, songlai phaiba ha, jing khamlaiyaba, songlaiyaba ni grao jama khe ang sain khnarima mijingba, sgang haneng jini secretary, central body ni secretary, sgamo to thaisi thaigen angbo khnari nang boda da khnari laba. Doptor number 18, phairongdi, jaorongdi, Mairongma Daoga thihi, muluk gurungbrini, khraorao, somajni khusi dangyarao, dara jisa khe raokhiyarao, busi mithidu, tharmaidu. Mairongma Daoga ha lebyaba hala, bedehe Madaima jadila khim baoma salaikha. Madaima jadila mukhung haphlao barbalai, bakhaliba serebani nosingha, bakhaliba serebani nokhongha, bere khuba, gabang neng lasiyaba grao jakhalao. Jini niphrang de, Madaima bo, Madaima donglatheng, dongla, ar Mairongma Daoga bo, Daoga donglama. Juthai, ani graothai eran jamkha.